Methang longri, methang Karbi akhei aphan kelang thekthedet abang. Methang longri aphan kachesong. Arjulo di. Te jasemet pet abangke nelitum non komat aphan kachesorsa, komat aphan kachipu, puke itum ke chipu ingtungte kaita Karbi angbong chinghon nangpo, Karbi angbong chelang nangpo, lapen Karbi chepathe nangpo pusi ningjebomlo. Non elongle phelang nangkave apor, ereng hu keso apor, Karbi aman peng nangkave apor, Karbi katherak nang apor, Karbi kachiru nang apor, Karbi avi kibu nang apor, non apor abangke Karbi chepathe nangpo lapen Karbi chinghon nangpo pusi itum kaita hangbomlo, kaita chethanbomlo. Tame non apor ke pini akehai Dorsing Ronghang sonson pini, pini elongle phelang jok nangji. Pini kachi Karbi atum mekri meklang kibu apor, pini ivi aphi kibu apor, pini Karbi aman peng nangkave, Karbi nangkivir apor ke pini arjap nangpo lapen Karbi atum chingrum thekthedetlo. Pini ha phusar phisar ni pen han ningkan ko-an ni pen ta pini ilitum lang nang pulotangte longle phelang lapen labangso khei kerai aphan itum kaita chesong hoihoi chekhak phun. Chesong hoihoi po khei bong kacheton chekhak halaso kachingri kachesong thekthe karjap thekthe khei bong kacherai thekthe pusi arjap thekthe pusi itum ning iduk chepaklang. Halabangsi kechokche chikubir nangpo pini ekhei jok nangji lapen ekhei ring nangji lapen lapuso longle phelang aphan rai nangpo pu amen kachesong atum aphan pini anihu kachiri. Ingcham lapen anparta arnam arni kedin pu halabangso kaningje abangke itum karjulong pen amethangsi katherak thu. Hala nangkipu nangningje abang anparta itum katherak thu, katherak abangke nelitum aphan hala anihu kachiri tangho, komane ingcham tangho, komane arnam arni kedin hala lam kaningje ko-an ma kijume kijuno hala lam thethe. Pini Dorsing Ronghang kehai komane aphan ingcham kipu, ingcham pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, anihu kachiri pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, hala ko hala aphan ma itum bat, abangke itum abang kapathedamde lapen hala abang itum ning oyamde. Tame nelitum hala abang lam the-o-e. Tame alam kethe abangke non pini ke bang ma ili ma pu. Karbi ma banglo. Karbi Anglong ma banglo. Karbi Anglong bang to nangcherai ma mate Karbi atum along kedoji. Karbi Anglong along Karbi atum chepathe nangji ma mate banglo chepathe bang aphan lo pathepo pu. Karbi ma bang ma pu. Halabangso kat non kachedan Karbi atum ingklingvet kedo kacheraikom nangji lapen karjap nangji aporsi pini abangke Karbi hijansi itum ingcham tangho, amo kevangve tangho, pini anihu kachiri pu lapu halaso kachipu ke lake bang aphansi tovar kethopi. Bang athengno si lake chokche chepaklang, bang athengno si keram kachepaklang, bang athengno si Karbi hijan angbong atum eman kachejor halaso abangsi klemthrong pini Dorsing Ronghang kehai sonson. Alangli inut ahem ripo chekrong, pini assembly along alangli MLA inut manset pini Karbi Anglong aphan elamthe ethe pini ningkan kep krepo alangli inut ethe ningje thekthe alangli. Hala anpar iti therak kami. Lasi non apor ke pini Dorsing Ronghang sonson ke alangli Karbi aso ma, Karbi Karbak aso ma, lapen anparta me alangli abang along Karbi avidong kedo ma, pini alangli Karbi ka-Ronghang akur ke pini Karbi Anglong a-Ronghang ma, mate hai UP Bihar pen kevang a-Ronghang ma hala ke rat atum chinilo. Apotsi rong rup kelutlo pulotangte, rong rup kedamlo pulotangte, lapuson amonit aphan abangke pinrem nangji, lapuson amonit aphan abangke pangthek nangji, lapen lapuson abangphu aphan ke sodak pen ilitum ingsai nangji. Athe labangke komane kachington kachingthi lam jume juno hala hala kali, the non Karbi atum kacheharjak nangji apor, Karbi atum kacherai nangji apor, lapen Karbi atum kachepathe nangji apor jongsi badu abangphu noi, lapuson otlangno kali kalang kaningje pulotangte Karbi atum ason aphan abangke langding nangne. Pini Karbi kacherai nangji apor komane atum aphan jongsi lapuson Karbi ajakong chepabop angdeng jongsi keklem pule langding nangne, ingsaivek nangji, lapen alangli aphan sonson abang noi itum abang pinremlo, lapen Karbi Anglong amatsi alangliphan ke adim akong plekpledet nangji. Itum abangke kachidiya nangpo, kachinghon nangpo lapen kachepathe pen ning isi pen arjap nangpo pu ko-an kehang kasar lang kachingri nangpo pu apor ta pini alangli lapuson kaningjebom ke alangli ke a-ot keme abang kali, inut MLA a-ot kali, lapen anpar abang ta lapuson thot katherak keme apor abangke itum abangke isi methangsi therak thunong. Lapen anpar abang ta labangso angdeng keklemrok mate nelitum ahin pen lamthe karjung kangtung. Dorsing Ronghang kehai alangli kaningje, mate alangliphan Tuliram Ronghang kehai dong ketoi ma. Pini ingcham punoi, alangtum aphan anihu kachiri punoi, alanglitum meme heno ningjenoi pu mate akehai Tuliram Ronghang dong kipu ma. Pini jong hele MLA assembly along kedo inut MLA pusitame pini abangke MP MLA ta hadak MLA ke abang, assembly state along chipikoksi kaita CM akehai konat ma kedam hadaksi gari aphit phit pangplong un-e, hadaksi patong dun-e, hadaksi pangplong dun-e, aphit aphit dunji, aphit besi arvin dunji. Tangte jongsi la-an pin jongsi pini Dorsing Ronghang kehai jongsi Tuliram Ronghang kehai aphan jongsi arkan ai he, Tuliram Ronghang akehai aphansi alangli recho kachehok pulotangte mate labangso abang Tuliram Ronghang kehai si kapaningje toi ma. Tuliram Ronghang si ketoi ma? Lapen anparta me akehai Tuliram Ronghang aphan tame ilitum ahin pen sodak pensi pachinilo, lapuson non khei kachingri, khei kachinghon nangji apor, khei karjap nangji apor abangke akehai Tuliram Ronghang abang tame sodak pen alangli Dorsing Ronghang aphan diya nangpachohang aphan akehai Tuliram Ronghang pu-iknoi, kali pulotangte itum kachingki kachethan abar sara pi-iknoi. Alang rat ahongjai alangli diya chohang nangji, lapen anparta me rat ahongjai kechokche chikubirvek nangji, kali pulotangte ilitum ahin pen alangliphan pinrem pon nangkok, lapen akehai Tuliram Ronghang aphan tame itum pinrem pon nangkok ke laso alam abang. Lapu jo. Dorsing Ronghang inut MLA alangli lasonsi kipulo je, Diphu along sandal lapen keng-o pen aphu kachetheng, sandal alek kachevek, alangtum ke ingcham lapen anihu kachiri apotsi sandal alek cheveklo lapen ke aphu abang pusitame chethenglo pusi pulo. La-an chot ta kalisi, lahai amonit atum le netum aphan council election nangkepahai kali. Latum le Karbi akhei aphan kelangji, kachari thekji atum kali. Latum ke Karbi ahotur pusi pulo latum. Latum henlo Karbi ahotur, Karbi aphan kethakji atumsi pini lason khei apharman, longri apharman kachesong, kachepaklang tap chot. Lapusonsi nangkarbok ponlo Dorsing Ronghang. Pulotangte neli Dorsing Ronghang aphan lasonsi kipu kangtung je Dorsing Ronghang komatlo, lapen Ronghang akur kachetok long kopi apotlo. Netum kachetherak pensi laso arni ke emahang sandal pen tame chethenglo, alek pusitame che-ilo. Kache-i nangkok athe abangke pini ilitum aphan Karbi Anglong lake Karbi akhei aphan pusi pulo, mate inglong aso aphan pusi pulo. Puvoiphit sitame pini ilitum dak rengdok rengni pen dolongle, ilitum jakong chiharjak longle, halaso ilitum Karbi atumsi CEM, EM man-et aphi ta ilitum ajakong avedet apotsi ilitum chetherak kachijinso pen lapuson angdeng pusitame deng nangkoklo. Lapen Dorsing Ronghang si ahokpet ke ingcham mate anihu kachirilo. La-an chot ta kalisi pini ilitum Karbi atum katherak nang. Jasemet alang Dorsing Ronghang si katherak nangjivek abanglo. Athema alangsi dak Karbi Anglong mate PGR, VGR alongle angtan pen kevang akeche kebe aso aphan tharle nangji pu alanglisi assembly along kaningje kipudun nangji, kachesong nangji abanglo. Puvoiphit sitame pini labangso angtan pen kevang akeche kebe aso atum aphan ladak PGR, VGR alongle pen tharle nangji mate plung nangji pu akachesong amek arvak arvak avi aphik kipu atum aphansi alangli ingcham mate anihu kachiri pu nangkarbok pon. Lasi nelitum ning dukpik lapen pinremlo Dorsing Ronghang MLA alangli Karbi akhei aphan kelang kanghon kajinso nangji abangsi pini lapuson amethang akhei aphan kachepinrem kangton kachesorsa. Lasi lalo neli pu ingtung, Dorsing Ronghang akhi ma la Karbi Anglong? Ha? Dorsing Ronghang alongle ma la Karbi Anglong? Pini Dorsing Ronghang ladak party amen pen, dhorom amen pen kachepathe ladak. Dorsing Ronghang akhi kali Karbi Anglong ke. Pini Dorsing Ronghang le Karbi Anglong kekim kerang kali. Ladak Karbi Anglong alongle ke Karbi akhei ako pen Iru Semson Sing Ingti alanglitumsi ladak rengdok rengni pen nangkepadolong nonpu-an pusitame. Tame pini Dorsing Ronghang khei longri apharman kachesong atum aphan ingcham anihu kachiri anparta latum henlo Karbi ahotur pusi nangningje. Karbi akhei aphan nangkethakdun pusi kaningje. Non malom public interaction along penang ana Karbi atum nangkachetodun nangkelangdun un-esi amuka Litsong Rongphar atum chelang, ove kimi atum chelang chelangsi ladak nangkethakdunji aphan lapuson bidi langno nangkeklemdun mate lapuson sandal alek chi-i keng-o pen aphu amahang chetheng pensi Karbi aphan kapalu kapalom pen nangkethakdunji aphan keklem. La-an chot ta kali, non malom MAC Cup laso kakhela kapathu along penang ana Karbi atum nangkachetodun dokok ajoine halahai nangkelangdun un-e, lahai nangkethekdun longsi latum nangkethakdunji abidi keklem. Khei apharman longri apharman kachesonglo pu nangpapu nang nangpajinso-dun nang pu pensi latum nangkethakdun abidi keklem. Lasi alangtum ke ingchamlo lapen anihu kachirilo pusi nelitum aphan nangkarbokpon. Lasi Dorsing Ronghang aphan pinremlo lapen Dorsing Ronghang pu amonit aphan Karbi Anglong MLA arpu amate anghoi kepek nangji a-ot avelo. Lapen alangli inut MLA pulo tangte a-ot adur ta mesen nangji apotlo. Tame non abangke Alangli komane komane so-arlo aphan mek langno no langno kachoklemji aphansi kabor-i mate lapuson tangka pen, sakuri pen, hor lahai pen kebai asaisi choklem rong. Lasi pinrem nangji lapuson a-ot langno no langno lapente a-ot adur keheno thektik a-Karbi pu nangkachekrongdun amonit aphan ke. Lasi neli lamthe la-an pensi pachini chon. Alangli rat aphan parnisi hetlang, rat ahongjai alongsi alangli ningje ponlo. Rat athengno si alangli keningje, kachesong atum reng-angjang kachesong. Lapen kedamtang Diphu along sandal elek pen kachi-i pu, alanglitum kachesong atum ke ingcham pusi pulo. Nelitum ke, netum ta Karbi helo. Itum la-an ke nangpupedet nangji, inut alangli ta arpu kethedung, inut MLA set. Labang alangli ta isi aman chibi nangji pusi neli matha. Athe alangli la-an ningjejedet, inut Karbi atum aphan kachesong apinpo atum masi lason kaningje pulote kosonlo lake. Alangli ingcham pu abangke lake nelitum pen same pinremlo, alangli lason pupedet nangji pulo. Lapen itum kachesong nang ke aphoi aphoi chesong nang pi pulo, chesong nang ret ke. Nelitum rat atum akemang ta lahelo, dak pen ke Charali mate PGR alongle along pen ke eviction vek nangji pusi nelitum kipu. Sita pini arni eviction ji alam ke ningjeje pini arni ta. Dak keningje abangke fencing kangkaiji pu. Sita rat akemang halaso kachesong pen ta rat atum non pu ta rat atum ke eviction nangji pusi kipu. Sita alanglitum kopi pen kemathalone, dak abang biri kangpaiji pu alamsi alanglitum pinchonglo. Biri kangpai ke la kopi aphanlo. Nelitum eviction si ketoi, biri pangpai le ketoi kali nelitum. Lasi alanglitum same munthi pameni, jongsi lake eviction si lang, eviction si bom pulote lake nelitum ke la-an si kachesong abang nelitum dengpon nangkokpo. Lapen alangli jongsi rat athengno, alangli la ingcham pu kipu apot diya chohanghe pulote nelitum ke chesong bompo lake, ingtontelo lake.